Kõigepealt palju õnne võidu puhul. Tahan teada, et mis inspireeris selle arhitektuuri võistluse võidutöö tegemisel? Ülesanne oli ju äärmiselt ambitsioonikas. Lennusadama naabrus, valdavalt puidust, tagada kõrge tuleohutus. Kuidas te jõudsite sellise ägeda tulemuseni? Ma võtan, et samad asjad ongi, et kõigepealt me oleme tahtnud pikalt teha puidtoonet ja see on alati Eestis on väga raske teha seda. Ja siis teine asja on see linnahituse asi, et me oleme mõelnud mereääre visioone ja neid asju, kuidas mereääres meile see koht väga meeldib ise kalama ja inimestena ja siis ja lisaks see roheline maailmavaade, mis selle võistlusega on, et see on kõik väga oluline. Aga noh, põhiliselt ikkagi me väga pikalt tegime nagu töömakette, et kuidas panna ikkagi need mahud. Et me nagu leidsime, et on nende suurte megastruktuuride aeg on nagu läbi, et me peaksime ikkagi prüüdma seda mahtu natukene liigendada. Ja siis me tegime sellise põhimõtteliselt kolmest mahust siis, et kui minna muuseumisse, siis muuseumi maht on ikkagi eraldi. Meremuuseumi pool üks selline kolmnurkne madalam maht, siis on nagu suur tokk, mis meenutab seda praegu lammutatavat tokki nagu, ja mis on tehtud puidust ja mis on nagu väga kompaktne kuju, aga samas nagu millel võiks olla sümbolväärtus, et me mitte ei leiuta uut vormi, vaid me kasutame ühte vormi, mis selles kohas polnud on, aga teeme selle puidust ja teise sisuga, et see võiks olla nagu huvitav ja samas on kompaktse kuju. Ja siis on lihtsalt üks linnamaja, kuna me leiame, et see koht võiks olla tavaline normaalne linn võiks jõuda mere äärde, et kunagi meil oli üks mere äärde visioon, et 50 tänavat mereni, et siis see võiks olla nagu, saame ka 2 tänavat mereni, et see on. Ja teine mõte, mis meil kunagi oli, et võiks olla kogu see uus linn, et kuna Kalamaja on puidust, et võiks kogu see uus linn olla puidust ehitatud. Aga no seda muidugi linnaplaneerimise amet leidis, et on liiga radikaalne selline piirang panna, aga no isenesest oleks see päris tore 6-kordne puust hoonestus otse mereni. Olgu nii, aitäh teile!